Við erum hérna komin með Jakob Svavar Sigurðsson, sigurvegara fjórgangs í meistaradeild 2018. Jakob, til hamingju með þetta. Hvernig tilfinningin? Takk fyrir það, hún bara frábær. Er það ekki? Hvað segir mér með þessa merið? Þú ert búin að vera með hana svolítið lengi, er það ekki? Já, hún kom bara í tæmningu tíminn á fjórða vetur. Já. Bara að þekki að þetta gömul hausti til. Hún að vera hjá mig síðan eiginlega. Ég bara er búin að vera hjá mig engungu síðan. Og hvaða merið er þetta undan? Hver er hún? Hún er frá þeim Hannesi og Ingu, frá Hamasi. Já. Og undan Fíðu frá Ingurskóli og stóðust um Auð frá Lundum, sem var hausti sem ég var með á sínum tíma, frábæra fjórgangur. Okay. Núna fórstu náttúrulega með frábæra tölthrysu út á HM síðasta sumar. Hvernig ertu svona hestaður í greinarnar í vetur? Já, ég hafði alltaf stórt skarða að fylla fyrir hana, en ég sverri náttúrulega með þessa hrysu sem gríðarlega fjölef. Hún búin að skora mjög hátt í tölti, hefur komist í úrslit á bæði landsmótu og Íslandsmótum, þó ég hafði kannski valið að ríða glóríu þar. Bæði strax 600 guðmjöl á Íslandsmóti og landsmóti strax 700 guðmjöl. Svo er hann náttúrulega Íslandsmeistari í GTM. Já, ok. Það munur aðeins mikið að hafa svona grip. Nákvæmlega. En nú er meistaradeildin liðakeppni. Hvernig er stemmingin í liðinu hjá ykkur? Hún er mjög góð. Er það ekki? Við erum bara að náum rosalega vel saman. Góði félagar og hérna, við þurfum að standa sig aðeins betur strákvarnir heldur en að gera í kvöld. Ég þarf eitthvað að fara að herða á aðeins upp. Er mikil samkeppni að komast í liðið? Já, ég endaði nú þannig að ég þurfti nú svona eitthvað að velja, þannig að kannski er þetta bara mér að kenna. Ok. Núna fer þetta fram í spretti hjá okkur hérna. Hvernig þóttu þið framkvæmt kvöldsins heppnast og er eitthvað sem að þið finnst að mætti betur fara? Umgjörðin hérna er stór glæsileg. Húsið er meiri háttar. Svona gaman bara hátíðlegu blæri yfir þessu hérna. En kannski svona ef maður sita út á eitthvað þá myndi maður gerna vilja hafa pínu meiri fjöðrun inn í gólfinu. Ok, heyrðu, glæsilegt, bara þakka þér kjærlega fyrir spjallið og gangi þér sem allra best í vetur. Takk kjærlega fyrir það.